Naak Kommune Kujallermi 2022-miit meeqqanik pinngitsaaliissummik angerlarsimaffiup avataanut inissiinerinut tunngatillugu suliat arfinillit isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfimmut naammagittaalliutigineqaraluartut borgmesterip isumaginninnermi sulisut iluarisimaarpai. Set i bakspejlet, Kingumut qiviarluni inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisunik ilinniarsimasunik pissarsiniarnerup ajornarsimanera eqqarsaatigalugu sulisut suliartik maannamut ajunngitsumik suliarisarmassuk nersorpakka. Tallimanngornermi Qanorooq juunip 16-ianni aallartippoq, nunaqarfinni eqqakkanik ajornartorsiuteqartoqarnera pillugu aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Kommunit artorpaat eqqagassalerineq pinngitsoorani Naalakkersuisunut tunniuttariaqarpaat, Kalaallit Nunaanni nunaqarfimmiut peqatigiiffiani siulittaasoq Karl Petersen taama qisuariaateqarpoq. Nunatsinnimi nunaqarfiit ilaanni eqqakkanik ajornartorsiuteqarneq oqartussat iliuuseqarfiginerusariaqaraat taanna isumaqarpoq. Makku eqqakkat maani Ikerasaarsummi illut akornanniittut nunaqarfimmiut qatsulluinnaraat ippassaq Qanoruumit oqaluttuaraarput. Tamannalu Kalaallit Nunaanni nunaqarfimmiut peqatigiiffianni KANUNUPE-mi siulittaasup ajortoqarneranut ersiutaasoraa. Uninngasut ukiut tallimat angillugu poortornikiingaluit aanaqartarsimanngippat ajortoqarpoq. Nunaqarfiullu iluani eqqaavissuaqarnikkut ajornartorsiuteqarneq ilaatigut nunaqarfiup tippannerani kinguneqartartoq Karl Petersenip oqaatigaa. Aasarpoq taava tipiit sakkattuut, niviikkat qupallannikit suna tamarmi nunaqarfiit ilisarnaatigilappaa. Tamanna akuersaarsinnaanngilluinnarparput. Pissutsillu nunaqarfiit ilaanni taamaannerat KANUNUPE-miit akuersaarsinnaannginnerarpaat. Kommunit artorpaat eqqagassalerineq pinngitsoorani Naalakkersuisunut tunniuttariaqarpaat. Pissutsit akuersaarsinnaanngilagut maani taamaattut. Nunatsinnilumi nunaqarfiit ilaanni eqqakkanik ajornartorsiortoqarnera KANUNUPE-miit ilisimaarilluarpaat eqqartortuarlugillu siulittaasuata oqaatigaa. Pissutsit taakkua KANUNUPE-mi tamatigut siulersuisuni eqqartortuaannarpugut ajornartorsiut taakkua. Siorna Naalakkersuisuni oqaloqateqaratta aamma taakkua eqqartorpugut aamma maanna ukiatsamut Naalakkersuisut ornittussaavugut aamma. Taamaammat maanna oqaatigisariaqarpara kommunit artorunikkit nassuerutigalugu Inatsisartut imaluunniit Naalakkersuisuni akisutsaat tunniuttariaqalappaat maanna. Taama piumasaqarnerup saniatigut kommunit nassuerutiginninnissaannut kaammattorpai. Erlaqinarput taamaattumik kommuninikkua pisitsaappitsik artoraat nassuerutigisariaqarpaat. Ikerasaarsummi eqqakkanik ajornartorsiuteqarnerup iliuuseqarfiginissaanut Kommune Qeqertallip pilersaarutai pillugit borgmesteri Ane Hansen apersorsimavarput, sapaatip akunnerata tulliani taanna saqqummiutissavarput. Kommune Kujallermi 2022-miit meeqqanik pinngitsaaliissummik angerlarsimaffiup avataanut inissiinerinut tunngatillugu suliat arfinillit isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfimmut naammagittaalliutigineqarput. Taakkunannga suliat tallimat naammagittaalliuteqartarfimmit naammaginartinneqanngillat. Taamaakkaluartoq kommunimiit meeqqanik sullissineq borgmesterip Stine Egedep iluarisimaarpaa. Angajoqqaat kommunimit sullinneqarnertik isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfimmut angussai naammagittaalliuteqartarfimmit suliarineqartut pillugit KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut qinnutigisaani ima allassimavoq. Suliami ataatsimi kommunip aalajangigaa naammagittaalliuteqartarfimmit isumaqatigineqarpoq, ataaserlu isumaqatiginngilluinnarlugu taamatullu aalajangiiffigineqarsimasoq allanngortillugu. Suliani sisamaasuni suliarineqarneri kukkuneqarput, taamatullu suliat kommunimut suliassanngorteqqinneqarlutik. Suliani kommunip aalajangiiffigisai isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfimmit amigaateqarujussuartutut nalilerneqarput, meeqqallu sooq pinngitsaaliissummik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut tunngavilersorneqarneri naammaginarsimanatik. Imaappoq suliani arfiniliusunit tallimani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqarsimaneranik angajoqqaat meeqqallu allaganngortitsiffiusimanngillat, taamatullu nalusarlugu sooq meeraq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimanersoq. Isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfiup kisitsisit saqqummiussai Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egedep iluarisimaarpai. Set bakspejlet. Kingumut qiviarluni inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisunik ilinniarsimasunik pissarsiniarnerup ajornarsimanera eqqarsaatigalugu sulisut suliartik maannamut ajunngitsumik suliarisarmassuk nersorpakka. Taakku suliani sisamani isinnit isigalugu isumaqanngilanga kukkunerusut tunngavilersorluarsimanngitsunukua. Kisitsisit naammagisimaarpakka, taama oqartariaqarpunga. Kommune Kujallermimi sulisoqarniarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqarlutik Stine Egede nassuiaavoq. Der er indberetninger om Meeqqat atugarliortut nalunaarutigineqartarput, taamaattoqartillugulu ajoraluartumik pinasuartumik iliuuseqapallattariaqartarput. Immaqalu suliarinerani allaganngortinneqartumut itinerusumik iserfiginngitsoortarlugu. Taannaavorli sanngiiffiginerpaasarput. Kommunilli sullissinerminnut tunngatillugu suliniutigisai nutaat atulerpata sullissineq pitsaanerulissasoq borgmesteri oqarpoq. Kukkusarnerilli pinngitsoortinneqartalernissaat neriorsuutigisinnaannginnerarpaa. Jeg kan jo kun håbe, altså. Neriuinnarsinnaavunga. Nalunngilarali tamarmiullutik sapinngisartik tamaat sulisut. Aamma isumaginninnermi siunnersortip allanngortitsinermini ersarissuliorsimanngippalluunniit sapinngisaminik suliaraa. Inuimmi sulisuutillugit kukkunerit piujuartussaapput. Ilanngutassiami sammineqartoq pillugu nittartakkatsinni knr.gl-imi itinerusumik atuarsinnaavat. Aasap ingerlanerani Danmarkimut angalaniaruit Københavnip mittarfiani pissutsit nalinginnaanerusut atorneqartut naatsorsuutigisinnaalerpatit. Tassami timmisartuni aqutsisut peqatigiiffiat Tatka aamma Naviair isumaqatigiissutaagallartumik ippassaq sisamanngornermi atsioqatigiipput. Isumaqatigiissutip imaraa timmisartuussinissanik kinguartitsinerit timmisartuussinngitsoornerillu ikilisikkusullugit isumaqatigiissut. Timmisartunimi aqutsisut amigaataanerat pissutaalluni Københavnip mittarfianiit aallarniartut qaammatini arlaqartuni kingusinaarlutik aallartariaqarsimapput. Isumaqatigiissutigineqartorli ataavartuunissaa timmisartumi aqutsisut peqatigiiffiata siulittaasuata Esben Blumip naatsorsuutiginngilaa. Qeqertarsuup Tunuani aalisarluartoqarpoq. Taama aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaqqami qaleralinniarnermi sapaatip akunnera kingullermi 260 tonsinik aalisarput. Sapaatip akunnerata siulianiit 85 tonsinik amerlanerullutik. Taamaalilluni aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup qaammatit pingasukkaartuni pisassiissutit kvartalit aappaanni taaneqartumi juunip 15-ianni nalimmassarpai. Qaammatit pingasukkaartuni kvartalit pingajuannit aamma sisamaanniit pisassiissutiniit 800 tonsit qulakkeerneqarlutik. Qalerallit aalisarneqarsinnaasut 1011 tonsinngortut juunip naanissaannut aalisarneqarsinnaalerput. Taamaalilluni aalisarneq juunimi ingerlaannarsinnaanngorpoq. Aqutsiveqarfimmilu tunisivinni suliassaqartitsinerit qulakkeerneqarlutik. Nipisanik arnarluunniarneq aqutsiveqarfimmi NBB-mi, tassa Sisimiuni, ullumikkut nalunaaqutaq 23.59 unissaaq. Tamannalu isumaqarpoq nipisasuaanik tunisinissaq unnugu periarfissaq kingullerpaassasoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama ilisimatitsivoq. Ilinniartunut inissiat Ilulissani Aasianni Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu sanaartorneqarnissaat Inatsisartunit akuerineqarpoq. Illoqarfinni pineqartuni inissianik sanaartornerit ingerlanneqareerput, sanaartornerullu immikkoortup tulliata ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigineqarluni maanna qulakkeerneqarpoq. Ilinniartunut inissiassat soorlu maani Nuummi takusinnaasatsitut sanaartorneqaleruttorput. Taakkulu sanaartorneqarnerisa immikkoortup aappaata ingerlanneqarnissaa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap marlunngormat juunip 13-ianni akuersissutigaa. Tamanna isumaqarpoq ilinniartunut inissiassat Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu sanaartorneqarnissaannut aningaasanik illikartitsisoqartoq. Sanaartornerillu ingerlatiinnarneqarnissaat Naalakkersuisuniit noqqaassutigineqarsimasoq maanna akuerineqarmat. Nunatta imminut napatilernissaannik anguniakkatsinnut ilinniarneq pingaarutilimmik inissisimavoq. Maannalu ilinniartut ilinniartut inaanni ineqarsinnaanerisa pitsaanerulersinneqarneratigut anguniagarput qaninnerulersinnaagatsigu nuannaarutigaara. Inissianik sanaartorneq 2023 qiteqqunnerani aallartinneqarnissaat siunertaalluni inaarutaasumik isumaqatigiissutigineqarsinnaalersut tusagassiorfinni nalunaarummi allaqqavoq. Ilinniartunut inissat naammassigaangata iserterfigineqartassasut aamma naatsorsuutigineqarpaat. Tamakkiisumik 2025-mi iserterfigineqareerlutillu atorneqalernissaat naatsorsuutaalluni. Uummannap eqqaani aalisartut inuusuttut marluk ningittakkatik qaleralinniutit ippassaq amuassallugit qaqqamiit ujaqqat sisoornerat takugamikku tupassimapput. Piffissallu imaalinerani Uummannap eqqaani qaqqat annikitsumik sisoortarnerat nalinginnaasuunerarneqarpoq. Aalisartoq Malik Kras Petersen angalaqatinilu qaqqamiit ujaqqat sisoortut ippassaq takugamikkit tupaallassimaneqarput. Ilagisaralu piareerkulassattaratta arlaannik. Taava allunaasakka peqqusaqattaaraanni nillialeriasaarami aallaqqaammut piarisoralugu Tunumut qiviarlunga isikkua allarujussuusoq tupaasallunga. Tupaallassimaneqarporli. Isigisaata nalaani qiviarlunga sunaaffa qaqqat nakkaaseqqannguatsinni ima pujorujuttuinnanngulersoq. Nikinni atas qanoq iliornissara nalilitallakkaluarlugu. Malik Kras Petersenip qaqqamiit ujaqqat sisoortut imaanut apuunnerat videoliareeriarlugu Facebookimini saqqummiummagu qisuariartorpassuaqarpoq. Tupaallassimasut amerlapput, qisuariartulli ilaat Uummannarmiut tamanna piffissap imaalinerani nalinginnaasuunerarpaat. Taamatut qisuariartoqassasoq uanga ilimaginngikkaluarpara. Isumaqarlunga soorlu amerliullaassanngitsoq. Tupannaasalluni qisuariartorpassuit. Ilaasa takuakka soorlu taamaalinerani nakkaasarsimasoq. Uummannap eqqaani qaqqami qingaarsuarmiit ujaqqanik sisoortoqarnera politiit pigaartuinut nalunaarutigineqarsimavoq. Pigaartut pisortaat Preben Kleist ilisimatitsivoq Kalaallit Nunaanni Politiit ippassaq aqqanernut nalunaarfigineqarsimasut. Uummannap Saattullu akornanni Iluliaq aserunngikkuni qaqqamiit sisoortoqartoq. Susoqarsimanersoq politiit misissuiffigaat. Ilaatigut GEUS nalunaarsugaqarsimanersoq paasiniaaffigineqarpoq. Ajoqusersimasunilli nalunaarutiginnittoqanngilaq. Aalisartullu inuusuttut marluk ullumi allamut aalisariarput. Massakkut Nuussuatsiaamut amuariartussaasoq. Okay, eqqaamut qaqqarujussuaqanngilaq. Joo. Qaqqakinnersiugatta. Kufferti una pinngortitap paarilluarnissaanut paasititsiniutinik meeqqanut tulluarsarlugu imaqartartup saqqummiunneqarnerani ullumi najuuppugut. Ja, tassa kuffert imai. Suliniut ataatsimoorluta pinngortitaq paarilluarnerutigu Naalakkersuisoqarfimmi ullumi pisortatigoortumik saqqummiunneqarpoq. Aatsaat maannakkut uanga meeqqanut oqalugigaanga pissangalaarpunga. Kuffertimi uani imarisat atorlugit meeqqat soorlu angajoqqaat imaluunniit inersimasut allat peqatigalugit sammisassaqartinneqarsinnaapput. Paasinerussummat. Pinngortitamik paarsinermik ilinniutissat meeqqerivimmiunut avatangiisinut Naalakkersuisumit Kalistat Lundimit ullumi saqqummiunneqarput. Aamma nunatsinni aamma nunarsuatsinni tamanna taanna attuumassuteqarmat. Suliniut pitsaasoq tamat akisussaaqataaffigisarput maanikkut meeqqanut anngullugu suliniutaalersoq taanna. Nuannersorujussuuvoq meeqqat taamatut peqatigalugit iliuuseqarnerput. Pitakkut aalajangersinnaavoq oqaluttuataasut. Suliniullu Nuummi meeqqerivinniit Annersuarmiit Abissimiillu meeqqanut sulisunullu saqqummersinneqannginnerani misileraatigineqaqqaarpoq. Meeqqerivimmi imaattortaratsigit. Atortaratsigu pinngortitaq. Annertulaartumik aasakkut. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi anguniagai 17-it kuffertip iluani meeqqanut minnernut paasiuminarsarlugit assitalersugaallutik nassuiagaapput. Anguniakkat taakkua pingaaruteqartorujussuugaluartut kisianni aamma meeraalluni tusaaginnarlugit paasiuminaatsinnaasut titartaanngornerisugut isumaqarpunga ersarinnerusunngorlugu taakku taamatut saqqummiunneqarsinnaanngortut. Takusinnaavarput mingutsitsisorujussuuvoq unali ukiuni aggersuni uunga nuukkiartuaateqarpoq tassa. Suliniullu taanna Nuummi meeqqerivik Annersuarmi sulisunit nuannarineqarpoq. Torrangersuarparput atuaratsigu tamaat ilisarnartorpassuugamik, aamma sakkussaqarluni nutaanik iliuusissaqarluni atorluarsinnaasunik. Taamaalilluni ila ukua nunarsuarmioqatigiit anguniagassat 17-it paasiuminarsarlugit meerartatsinnut aamma apuunneqarsinnaaneri tassuunakkut suliarineqarsimapput. Sinerissami meeqqeriviit tamarmik kuffertimik paasissutissanik imalinnik nassinneqarput. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaasissutigissavara aasaanerani Qanorooq ataasinngorpamiit aallakaatinneqartalissammat. Tassa Qanorooq ualikkut immiunneqareertassaaq 10 minutsillu missaanik sivisussaqartassalluni. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.